Kuma kaunti ya Meru twerekere mwanka kaunti ya Tharaka Nithi, ni aria thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi igwatanirite na gikundi gitege ki thirikari kiria kijikene ta WFP, ni bambiritie mubango amwe na mutaratara jwa gutigira ni bagutetheria arimi banini ba kaunti iji na into kathumba bia kubatethia kiri urimi bwao. Kiri bimwe bia into biria barikitie na gutetheria ikundi bia arimi banini ni amwe na bikibiki, kompyuta na kinya ratiri cia kuthima into bia miunda. Kuringana na atongeria ba thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi amwe na atongeria ba WFP, baugite mubango juju ni jwa gutigira kinya arimi banini ni bagutetheka ndene ya muturire jwao. Murimi wa Mbogo nore na rugono ruu. Iri njira imwe ya gukiria arimi banini ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi, thirikari ya kaunti igwatanirite na World Food Program ibaumbite kunenkera arimi into mwanya mwanya, iriogo, bikibiki, wheelbarrow na into bingi bibingi kaingo biumba kubatetheria kiri urimi bwago. Into ino ukona muthenya umwe ni partnership ya County Government of Tharaka Nithi na the World Food Program. Kwa hivyo sasa wewe umeingia na umetuboost. Tunaomba sisi kwa sababu kama serikali tunaendelea kushikilia, na wewe ukiona yote kuja unapeleka Tharaka Nithi. Thirikari ya kaunti itongoreretwe i munini wa ngavana Nyaga Muisraeli yugite into bibi bigatetheria arimi ba kaunti ino kurutha urimi bwina maumithio. Tuka gutuika murimi ukujiarithia mimera na urithi, ukaga vifaa fulani. Kwambiriria into iria igatumirwa mugundani, into iria igakamata into iria ikagwa mugundani, guthii obisini kwiga records ya ubangi urimi uriku, urimi uria. World Food Program, tuna support farmers. Tuna support farmers kufanya climate friendly farming, climate smart farming, kwa sababu ya tabia nchi. You know, the climate change. Ara nwe munini wa ngavana Nyaga Muisraeli augite thirikari ya kaunti ni irutaniritie anene kugwatira arimi ndeni ya kaunti ino. Lazima tuinue kilimo ya watu wa Tharaka Nithi. In Tharaka Nithi it is a continuous process. Wakati gavana aliingia kwa kiti, aliendelea na kwa manifesto yake akasema ya kwamba lazima tutakuwa tunapea wakulima wetu mbegu, na sio mbegu ya kawaida. Muthiani Muisraeli akiuga into bibi bigatetheria anene arimi kiri wira ciago cia ntugu gwa ntugu. And we want to thank God because of this big support from the World Food Program, led by our program officer, Mr. Jerry. Because now you can see we have so many motorcycles. Why motorcycles? Motorcycles, they will reduce time wastage. Ukitakikana mahali, useme utaenda mguu. Utakumbuka ile pikipiki ya Tharaka Nithi ambayo imepewa in partnership with World Food Program, unachukua, unaenda mahali unahitajika. Katika hii mradi ni kufundisha farmers wapande the right time na wapande the right crops, drought resistant crops. Na ile chakula ikiuzwa na cooperative societies, aggregators, wauzie mashule na wauzie sehemu nyingi zingine. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mbita Murimi wa Mbogo.